ta lady, ta lady, topi me kao vosak. Da li imam, ne nemaš, baš opran mozak. Ta lady, mislim ta lady, moje misli čita. Ja mislim, šta misliš? Ma mislim ništa. Šef kabineta prvog intelekte, veliki vezir naše verske sekte. Njen pogled me svrbi na potiljku, dok čuva me i pazi kao retku biljku. Ruka drži kladno pred mojim nosom, svet jasno vidim pod lakom hipnozom. Noću ko sova, a danju ko soko, ta lady je moje oštro treće oko. Ah, ti, ja lady, ti lady, topi me kao vosak. Ja lady, ah ti lady, ah baš opran mozak. Telefon kad zvoni, nije tu voja. Osetih nešto, jel to paranoja? Osjećaj čudan i ne da mi mira. Ljiljo. Da, gospodine. Pođite malo na odmor do Sibira.